Гагра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра уҳәа араионқәа зегьы рҟынтә акондитерцәа ари аицлабра рхы аладырхәеит. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата аусзуҩцәа 2013 шықәса раахыс аиԥш зеиԥшу аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Ирацәаҩны иҟоуп раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәыз, иара убас анаплакы змоу ачысҟаҵаҩцәа рыдагьы, егьыс зхатәы чыс ҟазҵо убарҭ рҩызцәагьы даара ирацәаны иҳамоуп. Ҳара хықәкыс иҳамаз ари рҩыза аицлабра анеиҿаҳкаауаз, иаҳҭахуп абри аҩызцәа хҭысқәа, абри аҩызцәа аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны ирацәаны имҩаԥыргаларц еиуеиԥшым асферақәа рҟны. Аконкурс аҭааҩцәа ирыман алшара, иргәаԥхаз ачыс лыхха азы рыбжьы рҭиртә. Араҟа урҭ ирыдгалаз ачысхқәа еиуеиԥшымызт, иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны ари аицлабра зхы алазырхәызгьы. Ирыдаҳгало ишҳалшоз ала ирԥшӡаны ирхааны иааҳҵеит. Аԥхьаӡа ҳхы алаҳархәит азыҳәан хәыҷык ҳаԥхашьоит. Исырҭахьан ааԥхьара зныкымкәа, ҩынтәымкәа, аха сеиқәшәамызт ҳәа сгәы иаанагоит, сынтәа иаҳа схы сақәгәыӷуа сҟалеит, убри азын схы аласырхәит. Аӡӷабцәа ирацәаҩны иалахәуп ибзиақәа, џьабаа аҵоуп ари аус. Иаҳбап ишыҟало. Иазгәаҭатәуп иара убас, араҟа Дольче Вита акондитертә аалыҵқәа аазхәоз иахыршәаауа аԥарақәа агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ишахыԥхьаӡалахо. Ахаа аныҳәа аҭааҩцәа ирыман алшара ирыдгалаз аалыҵ агьама абара, анаҩс дара иргәаԥхаз ахкы абжьы аҭара. Уи иалахәыз ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу, уи ачысҟаҵаҩцәа рԥышәа ишацнаҵо. Даара исгәаԥхоит зегьы, аҿар рхы аладырхәлароуп, ибзианы ирбалароуп, ирҵалароуп, исгәаԥхоит. Нас иахьа анҭыҵ ҵара зҵаз ыҟоуп, ара знапы алаку рацәоуп ауаа. Абри еиԥш иҟоу ахьыҟарҵаз, иахьеиҿыркааз даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Нас са сгәы иаанагоит, ари иахьа Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу роуп иалахәу, аха мышкызны даҽа еиҿыркаап иҵегьы, Урыстәылаҟынтәигьы иааганы знапы алаку аԥышәа ирымоу еимырдырц азыҳәан. Убри аамҭа исҳәар ҟалоит, нас абжьахьатәи аамҭа азыҳәангьы аԥшьаҩцәагьы ыҟоуп, аха иҵегьы аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара анырацәоу, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа азаԥҵазар, иара ахаа акәымкәа, егьыс иҵегьы ачысхқәа иҳамоу цәырызго мероприатиақәа мҩаԥгазар, сгәы иаанагоит, аԥшьаҩцәагьы ирбоит Аԥсны анаплакқәа, ачысхқәа иҟарҵо шырацәоу. Иара убасгьы ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа имҩаԥыргеит аицлабра. Уи аҟны иаиааиуа ҳамҭак аҳасабала ирыҭан ахаа-мыхаақәа. Аконкурс шьақәгылан хноминациак рыла. Абжьыҭарақәа рлыҵшәа ала иреиӷьу аторт ҟазҵази ашықәс акондитер ҳәа лыхьӡ ҳәан Оксана Шахьынба. Саиааиуеит ҳәагьы сгәы иҭан, аха агәра сызгомызт. Насгьы ҩ-номинациак рҟны аиааира уи иагьсызхаҵом, абыржәгь сахьгылоу хәыҷык сҵысуеит. Даараӡа сеигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит апалата иалахәу аколлектив зегьы, аӡӷабцәа зегьы, сҩызцәа зегьы иааз иахьа, сҭаацәа, есымша сааигәа иоуа. Сыҽсырҭбаар сҭахуп, аха снапы бжьысхыр ҳәа сшәоит сыҽсырҭбаар. Уара унапы иаанаҵо аӡәгьы иузыҟаиҵаӡом, унапы ишаанаҵо еиԥш. Убри азыҳәан макьана сыҩны сахьыҟац. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә еиҿкаара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.